kunjako zimafika kuposa pamenepa kupanga yekha mwangona kachinusuku koma zimene zamapanga anthu ambiri. Program Tidziwe, dzina langa Abel Zulanga, ndikulandire maiki zikomo kwambiri. Mwina tichite kukhala kuti dzuwa kunjako Dzuwa ndelanga mbati mene umayenda muja ine ndimachita tu mtima umpanga chonchitu kuti kula amene satipangisa ngozi kuno ndi luso lola mtengo wapatali zadusa sports tu si sport yokha imene zinapitira pa sport. Sport zidakali mu sport luso lilimu chifukwa chofunika kwambiri ndikuyikapo mtima pa chinthu chonse chimene munthu ukupanga. Ukayikapo mtima zimoneka ngati zapitirire pa mulingo wina umene anthu ena amapanga. Koma ndi sport ndithu. Mwina choyambirira unayamba liti luso limene? Luso ili naimba pa kanthawi ndithu. Chinali chaka cha 1998. 1998. Koma ndinaonera munthu wina akuyendetsa njinga Cham'Mbuyo. Nde atayendetsa Cham'Mbuyo zinandisangalatsa kuti mwina toka nkhope utazusa pang'ono aziti kodi ineso ndikhoza kupanga. Nde ndinapita nazo kunyumba kumuza mbale wanga tazindigwizira njingayi. Njinga imeneyo Cham'Mbuyo inali njinga zake zomwe zingati yako hamba sinali ngati nde nditaphunzira hamba ija ndinabwera ku Blantyre nthaina nabwereka njinga yanzanga mountain bike. Ninkamba kwera zanga zija nde nzango yoti iwe makwera izi kuliti gulu lina uku ku youth center kuzipena mapanga zidi nde utatu wapita ukhoza kachita bwino nanantengera kumeneku ndikumene napeza nzanga akupanga zimenezo nkwajoyina. So pano iwe kungoona munthu wina akakukwera ndimafunanso ndimvese kuti munthu amene unamuona kuti panali pa phone ndikundiyembekeza nthawi imene ndikhupa nthawi imeneyo mafoni ndikalekale mafoni a smartphone mwina asanabwere. Ndinamuona kubalaka anali nzanga koma iye amakonda njinga kwambiri ndi amakonda kukwera za choyendetsa mbuyo. Analipo ndipo anthu awiri. Wabwera ku youth center wa joina mwina choyambirira ku joina gulu malipezali amati amapanga chani gulu limene? Gulu limeneli amati amapanga za indoor cycling. Imene ili artistic cycling. Ndemwa joina? Ndenda joina anandipatsa njinga imene ndimakwera ija kuti takwera njinga iyi chifukwa njingayo munthu kungompatsa amalephera kukwera famaona ngati ndi njinga wamba imene ili njinga ina iliyonse. Ndi amalephera kuyikwera ndandipatsa njinga ija ndinayiona kuti njinga iyi kakwedekake kuti ndikwere bwino ndipange bwanji naona kuti njinga ikupita konsekonse kumbuyo kutsogolo ikupita sungapange ngati yahamba yoti umatha ukamabweza chonchi kubweza nchipita kubweza kuipita uko. Nde ine ndinakwera njinga ija mopanda vuto bwinobwino ndi anthu achita waikwera bwinobwino njinga ija zinazo wadabwisa kuti njingayo ndikuikwera koyamba koma ndayikwera bwinobwino ndalampa ndipatsa masayi tapanga chonchi ine kupanga tapanga chonchi ine kupanga izi kupanga zinzo kuti ndani tapanga pahamba ndesi zinandivuti. Kenako ndimeona timakumana masiku awa ku youth center nde tizibwera nthawi imeneyo panali pa kandodokona shop nthawi imene amakonda panga Saturday kumapanga practice zanjaho ndamapita kutali ndamanyamukira penepo nde ine amene amatsala kudikira nzako ata zapa semaza akamabwera makwera njinga zimenezo. Wajoina group ndikufuna ndimvesese kunena kuti kodi ine ndakudziwa pompano inenso ndile munthu mmodzi amene luso ngati limene kumala kunoko likuziwika kumene ndikayika mwina kunkhani ya sports ngati sport sitinamve kunena kuti anjinga amene amati indoor cycling akukapanga perform makumanabe. Panopa tinayima kukumana chifukwa zipangizo ngati njinga zimatayala anatithera komanso otiphunzitsa amene ankatiphunzitsa poyambawo anatalikirapo amakonda kupita ku Botswana pina ku South Africa ndimene amakagwirira ntchito koma chifukwa cha zipangizo kusowa ndimene tinasiya kukumana. Koma titakhala kuti tikukumana sipangakhale vuto lina lililonse kukumana. Tibwere kumene kukufuna mwina anthu ena kuti alowerereko tibwere ku njinga iyi iso ndi nkhani zinato wakamba za njinga iyo kuti unakwera koma kuti uyambe kukwera njinga iyi chifukwa iso ndi njinga kuti ndiyambe kukwera njinga iyi nthawi ina ndinagwira ntchito ku Beehive ku B-bikes kumene amagulitsa njinga nde mu container munatuluka njinga ngati imeneyi nde njinga ija timati pa lunch timayitenga nkumayiyesa tonse ogwira ntchito imene kumayiyesa tiye tizigwirizana tiphunzire nde kumakhala kugwa pamenepo kumakhala kugwirizana nde ine sinafoke chifukwa ndinali ndikupanga kale za njinga iyi kodi naona kuti anzathu akunja amakhala ndi njinga iyi kuti aphunzire ma style ena amati ma razors
amatukula tayali akamayenda Nakuona pena pako maesera kumatukula. Ndamatukula tayala ndekuti atukule tayali pene amayamba ndikugisa ntchito ngati iyi kuti azikhala ndi balance yabwino ndese zimavuta. Watsitsa kwambiri mutu ndikufuna ndithu kakamene kazira appreciate kuti Nyamata oyera kuyankhula. Nde ndinalimbikira kupanga training kanjinga kaja. Napeza kuti ndayamba itatha 2 weeks namba umakwera kanjinga kaja. Basi. Kwera ndeka bwino kuzungulirapo ndoti pa gulu lonse limene timakwera muja timaphunzira muja ine ndi limene nakwanitsa. Ena onse zinawavuta. Nde nditayenda nthawi ina kupita ku Lilongwe nakapezanso ku shop njinga iyi yaku ntchito ija ndayisiya iyi ndayipeza mu shop nde ndinafunsa kuti ndigule imeneyi nanandigulitsa mu shop. Basi anangoti basi gula kapena choyamba ndinafunsa kuti njinga ndalama zingati ndanandiuza kuti 70,000 ndanafunsa kuti ukhoza kukwera ndinati ndanazo kuti ukakwera ndikutsitsira mtengo ndene ndatenga njinga ichopita nayo panja ina idakhala modzaka mu shop anthu isakugulidwa anazo ya mahamba amene ndi manajenza amagulitsa njinga koma njinga amene simagulidwa ndi njinga inabwera kalekale sikugulidwa ukangoti iwe wakwera ndikutsitsira mtengo ine ndatenga njinga ichopita nayo panja ndinakwera njinga kuchoka pa 70,000 ndatenga 30,000 anakuchisa 40,000 chifukwa ili njingayo ndinakwera. Amwene tibwere pa chinsisi chokwera njinga ngati imene tiyambire makamaka pene papa chinsisi chili pati iyi ndi njinga yonena kuti akulu ndi angozi. Chinsisi choyamba uziwale munthu usachite mantha usaganiza kuti ndikakwera ndichoka kapena ndikagwa ndichoka ukwere uzione kuti ineyo ndifune nditakwanisa kupanga ichichi ukangotero basi uchoseka mantha kaja kachoke uchose mantha ukachosa mantha kuli nkhani ya balancing umene kuti uzibalance fa chinthu chichi palibe chogwirira china chilichonse ukatere ugwera uku ukapita ukugwera uku nde ungozibalansa wekha kuti ndikamapalasa ndisagwe njinga iziyenda basi. Ndi chinsisi chake inakutenga nthawi bwanji imene ina nditenga 2 weeks chifukwa kunali ngati timachita na makani sungakwere then malimbikira lancha ili yonse ndimakwera ka 30 minutes kanga ndiphunzire ndekuti 30 minutes imene timakati kulandizana kenako anthu anatopa nayo kuti tumangolephera basi napeza ndikugwira mtengo basi kenako kukwera gwira mtengo kukwera basi. Tibwere ku njinga yayikuluyi mwina titayisuntha. Okay, choyambirira ndi chifukwa chani njinga zana zipanga zoti ikamabwerera mbuyo izibwerera na njinga iyi anayipanga kuti izibwerera uku izipita uku chifukwa ilibe brake ina aliyense nde brake ukamayendetsa ndi kupanga control ichichi kumene kuchiye palasa pang'ono kuti chiyime ndi kuti kuyenda sinjinga ipang'ono komanso njinga imapita konse pali mastyle ena mapita cham'mbuyo zomwe tikukwera kutsogolo zija zimapitanso kumbuyo pali mastyle ambiri okuti enanso ine sindikupanga koma njinga imapanga zonsezo anzathu maiko akunjamu anamaliza zimenezi akamakwera njingayi munthu ogwa mutu sangaonere kaziona ngati munthu amaona ngati munthu agwa avula folo ine apa yoni machita mantha kuti sugwa. Okay, takamba nkhani ya brake njinga iyi brake ilibe sobero ilibe sobero njingayi kuti mbelu singakhale nayo chifukwa ntchito yake siyokwerera kunsewu ntchito yake ndiyokwerera muholo ngati kuzionesero imakhala mpikisano ndithu kuti mmapikisana anthu nonse kukwera zofanana koma mukupikisana kutengera nthawi. Tsopano iwe mwina kuyambira nthawi munaphunzira njingayi kufika pano mwina moyo wako uli pati ndi nkhani ya luso limene ndikuzawa ndi sport yes komano munaphatikiza ku luso kumeneko kumakhala kuonesa ziso ndimakuona kumatembenuza teyala ndi zina zotero uli pati ndi luso limene ndi luso ili ine moyo wanga uli pa zero chifukwa chakuti anthu amangosirira kuti munthu amakwera koma kumpikisano sindinapite nthawi imene ndimayamba nkuti nzathu kuti muli ndi association zimenezi tina association maiti chani timati cycling association of Malawi munthu amene anapita munthu kumpikisano ndimanziwa ine ndi mmodzi anapita ku Germany that was 2000 imene anapita kumeneko utayamba kale ndisanayambe chifukwa nayamba ndito tinakapikisana anakachita kusankha mwa anthu awiri
koma nzanga yatabwera so ukati uli pa zero moyo wako uli pa zero vuto lili pati lusolo uli nalo ukati uli pa zero kutanthauza chani chiyambire ni lusoli sinapitepo kumpikisano ina liwonse kupatula kungopikisana mu association mu nthawi imene timakumana anthu ambiri vuto lili pati vuto lili pa funding masewera ena akumayiwalidwa makalata amabwera kutitana kumipikisano koma kuti tipite kumipikisano kuja zimavuta sindikudziwa kuti akuluakulu athu chimavuta ndi chani kuti tipiteko koma ikakhala nthawi imene kusomano akuitana ni mpikisano in other ways amafunika kuti kunoko ngati association upange ni fund association imapanga fund komanso amene akuitana niwo amapanga so fund mbali ina ndi kumavuta ndi kwathu kuno ndikwe kumavuta chabwino tiunikire mwina mbali imene yoyo koma tikatengera njinga mene ililimu amwene njinga yakhalabe tu kuoneka kuti ndi akale njinga ndi akale kwambiri yatopa nthawi inayi yonse ikhaye kusanzika tu tisunthebe kuno pang'ono njinga inasanzika kuno pang'ono inasanzika moti matayala awa ndikulimba mtima kukwera anatha izi zikuonekera kunjazi kodi chimene chichubu imene ntayala koma pa matayala ina mati chubulesi ili mchubu timapopa ndithu timapopera koma limene ndiye lawamba lopezeka mashopo ayi sitaya lawamba ili limapezeka kwanza athu ku Germany, Australia, ku China chifukwa kumene kuli masewera amene kwambiri ndezi mapezeka kumeneko ku South Africa ziyena kupezeka fa masewera anafikako tsopano so ngati association kumalayo kuno njinga zisama kupasani chabwino kukuvuta kupita kuma training njinga sama kupasani njingazi zimasungidwa kwa association iyo kandimene ndinapempha kuti ine ndizisunga chifukwa sindikufuna ndi miyendo izizire koma ndizipangako pang'ono kuti ndisamalephera ndisamayiwale ndiye ndinasunga iyi kuti ndizikwera kuti anthu akamazati tiye ndiyambe kuaphunzitsa anthu zathu paja mwati zinzamkati mokha zimenezi sunga pansi usingapite ayi bwanji koma sikuyenda mwatiso ndi break ukhoza kupanga balance imeneyo kungosiya kupalasa uli pantsetse kumati akagwereko iwenso moyo wako ukathera konko chifukwa iyi ilibe break komanso ikati thamange pantsetse imathamanga kwambiri tinamba tayisapo kuyenda nazo kuchoka kuchirobwe umabwera ku youth center njinga siti masunga ku youth center timasunga kuchirobwe kwa kochi nthawi imene timabwera mmene muno tinazindikira kuti chinthu chisi choyenda pansewu nchongopangira masewera basi chongopangira masewera chabwino tsopano ngati munthu amene ukuoneka luso walikakamira chochita chikuvuta mwina ndiyambire ponena kuti umafuna kuti afikira pati ndi luso limene ndiwe munthu amene uli nazo chidwi kwambiri tiwe ndile titakumana unaoneka ndithu kuti ndi chidwi kuti zimefike patali kwambiri ndimafuna Malawi itafika patali amalawi ambiri achinyamata luso limene ataphunzira nkumapita kumpikisano nkumachita bwino ineyo ndimafuna so nditapita kumpikisano kapangana kumpikisano nkukabwera ndi mendulo zimene anthu amene amakawina komanso ndimafuna nditapasidwa training yabwino yamphamvu yekuti ndikapange zinthu zimene anzathu amapanga chifukwa zimene ndapanga apa zisinafikepo ndangoyamba chabe ndayambapo koma sinafikepo fa pali masewera ambiri amene njinga zimene zimapanga koma Mike ndifuna undifotokozere mosaopa munthu ena aliyense moona mtima vuto limakhala pati iwe ngati munthu oti umapanga nawo masewera amenewa umatha kuziwa kuti vuto lili pakuti chifukwa anthu ngati litha bwanji vuto ngati simukulinenamo masuka vuto ndi sport yoti mmene kulongosa inambika kalekale sinjingati kuti association achita kugula njingazi boma la Germany linapereka njingazi mauti pali flag ya Germany apa ila pali inali donation zinabwera njinga almost 6 yaing'ono yophunzira ana achichepere ndi size iyi chifukwa zimatengera masaizi ya munthu vuto lili kwa akuluakulu athu nawonso andi akuluakulu awo akuluakulu athu amachita mantha mwina kwafikira akuluakulu enawo nkuwauza chilungamo chifukwa akuluakulu athu akafika kwa ife amaoneka kuti akuyeseza kupanga chilichonse kuti tikhale masewera koma akafika kwinako aliso ndi malire amene amakhalapo kuti apatalephera mwina
nakasi zinthu zinzaboma ndizaboma koma pomwe ndifuna ndifikepo mponena kuti wanena kuti sunapiteko kumpikisano wina uliwonse sinapitepo kumpikisano vuto limakhala funding ndiye vuto ngati association komwe muleko inafikapo nthawi yonena kuti achabwino ngati association tikufuna Amalawi atithandize kapena inu ngati panokha ndikutuluka kunena kuti tikufuna thandizo patokha mbuyo zaka zapitazo tinamba tatulukapo kufuna thandizo nda World Vision andikufuna thandizo kwake kunali kuti tinkapangaza awareness ya HIV ndanatitenga kuti tiyende nawo beti nkati thandizo lichokera kumeneko koma kumapereko sitinadziwe kuti zinachitika bwanji tinayendaponso ndi Plan Malawi kupita chakumpoto uko tinkapangaza nkhani ya zakudya kwaunikira anthu kuti kudya sinsima yokha kuli zinthu zambiri zimene tikhoza kudya nkukhuta ndi tinapitanso ndi njinga ngati zimenezi mwakaonetsera mwakuti anthu ambiri kumeneko anaziziona mwina amadabwa asoti pakatipo sitikuoneka tinkaona izi sakuziona vuto ndi matayala komanso akuluakulu sindikuziwa kuti mwina akugundagunda mwina ndi mwina ife sitikuziwa koma sakutiuza kuti chikuvuta ndi chani kuti tifike penipeni koma anthu tikukula ngati munthu amene wakhala kudalira mwina waphunzira luso limeneli nthawi yonseyo mwakhala zakhuza bwanji moyo wako zakhuza moyo wanga kwambiri chifukwa ilipo nthawi ina imene ndinali ku sukulu ndinapatsidwa ndithu ulendo kuti tiyenda ulendo opita ku Germany kapanga training kuchoka ku Germany tikasewera masewera ku Australia nali chaka cha 2001 koma chifukwa ndinali ku sukulu kwathu sana ndivomere kuti ndizayende ulendo umenewo moti mpaka ndinali pa newspaper nadziwira kuti anthu akuti pa newspaper waoneka koma tinawuzidwa kuti inuyo mupita ku Germany ndipo iwo wasankhidwa kuti upite ku Germany ukaphunzira ukapenge masewera ku Australia ndikuti tinakatha mwezi koma chifukwa mwezi iwo ndi ku sukulu sizinakagwizana ndipo pamene ndalephera kupita nthawi imeneyo zikuoneka kuti funding ipezeka pano pa Mike akutani mwina kukhala kwa tsiku ndi tsiku amadalira chani ine ndimapanga business ndimagulitsa battery acid komanso ndimagwira ntchito ndi CKB investments imene ili ndi builders warehouse ndimapanga zomanga mangazi zogulitsa zomanga mangira ndi mwanjira ina kumene kumachoka chakudya koma ukakhala magazi ako kwambiri amakhala ku nkhani ya masewera ndikakhala magazi anga amakhala ku masewera ifa ndimazilinga kuti ndikukula sindinaphunzitsa anthu okwanira okuti ndikamati ndikapanga masewera awa zathera pati ndesi ndifuna masewera athere m'manja mwanga asafe chifukwa ine ndakhalira masewera awa ayi ndiphunzitsenso ena ndikamakula zazoti panali masewera awa ndinapanga nawo nasiya awo apitirize zinakanika okha anthu ochuluka akukuonera amene achita chidwi ngati mmene nachita chidwi ine mwina nkutheka kuti akhoza kufuna kuti akuthandize ungafune thandizo lanji ndipo thandizo limenelo lingakufike motani tikhoza kufuna choyamba thandizo la njinga ngati zimenezi zamakono za masiku ano iyi mwati ndiyakale sitiyala wautali tiyala layenda kwambiri njinga zamakono ngati njinga zamakono sizitheka matayala anjinga za mtundu umenewo tikakhala ndi matayala chinanso chimene tingafune nchokuti tikatraina tizipitako kumpikisano kakumana ndi anzathu amene akupanga zangati zimenezi tikapikisane nawo tikazione kuti tili pati kufa tikafika kumeneko sitimangofikira kupanga mpikisano amaphunzitsanso anzathu amene afika kumeneko mupange chonchi kuti mukamapita kumpikisano ukhe kuti at least mupanga chonchi chifukwa kumakhala kuti makocha akuno akumana ndi makocha ameneko apanga hando makocha akumeneko maathletes athu tikuphunzitseni izi chifukwa tikudziwa kuti ma resources kwanuko ndi ovuta ochepa ndiye kuno mashinari athu akhoza kuthandizani kudziwa zinthu zambiri zimene zimakhalira ndingakupeze bwanji thandizo ndikudziwa kuti mwina zina sunayankhule koma still ukhoza kufuna zingapo tamasuka thandizo choyambirira kuti zinthu zisavute ndekuti ndipezedwe msanga choyamba ndekuti abwere ku Mibawa akabwera ku Mibawa akafuna kupita kwina apite ku Cycling Association of Malawi ndekuti ine andipeza basi chifukwa Mibawa ndimene yanitenga pano kuti anthu andione kuti mavuto anga ndi awa
ndekuti akaipeza Cycling Association of Malawi pakhalanso pamenepo ndekuti transparency ipezeka chifukwa zikabwera kwa ine zikhanga zabwera personal koma zikabwera kwa anthu awiri ndi atchula zikhala zabwera kwa Malawi. Koma sopano ndikuona ngatitu munthu wakumpoto munthu amene ali kukalonga munthu amene ali kunsanje angopanga ulendo asanakufunseni bwino musanayankhulani zingatheke? Sizitheka. Perekani nambala yanga 0 8 3 0 4 muibwereze nemuyang'ana kamera bwinobwino kuti Nyamata aoneka bwino kumanyada pakanema 30 4 7 then ndiya 09 9 15 22 79 0 15 22 79 akatero ndekuti Michael Adams ampeza nditudu. Mike, kumakhala ma functions ambirimbiri omwe kumapita anthu aluso kukapanga perform. Tiyerekeze kwa president kuti zochitika kusanjika timaona kumapita magulu amakapanga perform. So ndikumakhala kwavinira koma kungonisana maluso amene ali nawo. Ena oyimba amapita kuti malo ena yake kukapanga perform. Sizingatheke iwe kuti anene kuti tabwani kuno muzaone maluso wanu kumalawi konkuno ngati njira ina yoti mwina uzithaso kumatukuka kumapeza kena akake tsiku ndi tsiku. Ndizotheka kwambiri. Nkhani ndiye kuti malo amene akupangirawo ngati abwino ndithu kandi pafumbi pa flat bwino kandi ku State House kuja matebula ayikayika tikhoza kukweranso matebula ali choncho bola malo apezeka aliponso ndi kukagwesa chakudya cha president tilo kumene kuti zitiitana tizikasangalatsa magesti awo iwo onso kuwasangalatsa. Okay, mwina tangolongosola pang'ono malo amene amafunika njingayi ndi malo otani? Njinga izi amafunika malo a flat chonchi ngati pa cement pa slab yabwino tikhoza kupanga iwo ngofunika seko yaing'ono ground chachuluka mkati muti ndi ground imene timapangira ndi maseko ochepa ndithu suli timafuna seko yayikulu tingotenga kuti itakhala kuti 5 by 5 meters kapena 8 by 8 meters. Olaphunzitsidwa amatha kuona kuti timuyitana amene azasangalasana kumakhala ndithu even pa school ma functions tinadala bwino lomwe holo ya secondary school tikhoza kukwelamo bwino ndi malo abwino holo ina iliyonse imene ili cement yabwinobwino kana ndi slab tikhoza kukwela. Uliso okonzeka kuwaphunzitsana kwambiri olo ma private atati kuti ife tifuna iyi tipange ngati sport yathu pa skulu pano akhale ndi zinthu zawo ine ndikangowaphunzitsa azipita ku mipikisano kunjako abwere kwa association azalembetse ngati club zotheka kwa lulanso azipanga bwinobwino taphunzitsa nzamabuku zinthu ndikukhulupirira kuti adindo akuonera zimenezi akuonera ndithu mukamakhala kuti mukumenya khwaso yanu kumeneko mukuonera izi ingani yaite pasa chidwe kumangokhalira magule omweomwewo zimene tikumana kuno magule omweomwewo ati kuti inu iyayi zomwezo zogwedeza chiuno zomwezo iyayi ichi kukwera kupanga mastyle kuti basi zati usati basa ziba dikudi basi kuti mwasangala iyayi tibwese luso lina ili tuone kuti zichita bwanji sio ncho mzanga masewera alipo amitundu masewera ndi amene wawa amene tikhoza kwaonetsa anthu ngati zowasangalatsa tikhoza kukwera ngati zolimbitsa thupi tikhoza kukwera ngati zokapangira mpikisano kuti tiwine mphoto. Ndikuthokoze kuti nditakupempha ine kunena kuti ubwere unabwera ndikupa kuti thandizo zati labwera tiona luso lochuluka tiona ma skills ochuluka ngati dziko ndipo ngati dziko alipo luso kubwera zangomva iya maika ajato asowa sakuoneka kuti ali pati ndipo sazasowa azaoneka ma TV onse ma TV onse azikula pa sazaoneka sazasowa. Ndakuthokoza kwambiri zikoma kwambiri zikoma menemo ndi mmene ndachezera program ya Tidziwe kumaona ndithu luso limene ndimanena mabwereza kunena kuti kumalawi kuno tilinako kuthekera koma vuto amalawi vuto kuponderezana inde ena amatha kumaziyang'anira pansi koma vuto lachuluka ndi kuponderezana. Mwamona Mike Adams zomwe achita wapanga perform skill yoina kuti tipange promo ndikudziwa kuti zimene zizi ndi masewero komano zimafunanso ndithu munthu khale ndithu wa skill si masewero wamba ya kuti kungosewera ayi koma umakhala munthu wa skill kunja zimenezi anthu akupanga nazo ndrama ndithu munthu kumakhala ndithu tsiku ndi tsiku kumadalira ndithu luso lake ngati limene lili
kukwera njinga kwapanga perform kulanda kokena kake. Tinawo achinyamata ochuluka kwambiri oti akhoza kuphunzitsa nyamata amene tateta muthandiza zikuvuta pati. Inenso kumbali yanga ndi mayesesa kumavumbula anthu amene kumabweresa pano koma vuto khobidi langa silingakwanise kutumikira kuti anthu amenewa afikire. Koma ino amene mukuonera kuteka mweni kathumba simukudziwa kuti kapite kuti Mike Adams alipo tanthandizani atukuke tione luso limene kumale kuno kupita pasogolo. Dzina langa Abel Zuranga, ndakondwa kwambiri kuti munayepenepo kuonera program imene. Koma ndisanapite ndilemekeze Dennis Ng'ando ndithu amene ndagwira naye ntchito kuti zinthu zioneke bwino ndithu ayi anali pa kamera kujambula. Ndisayiwalenso kumbuyo uko kunali Mphundu Mjumira nayenso wagwira ntchito yotamandika. Komanso kunalinso Mike naye ndi amikhe awiri, amikhe aluso ndi amikhe amene tinaenda nawo. Ndathokoza kwambiri, taona tapeza nuna maprogramu osatira. Bye bye.